Helo, fi yw Hannah. Dwi'n fyfyriwr yn fy nhrydydd flwyddyn yn astudio Cymraeg a Newyddiaduraeth ym Mhrifysgol Caerdydd. A heddiw dwi'n creu fideo Diwrnod y mywyd myfyriwr mwyn rhoi blas i chi o'r math o beth mae rhywun sy'n astudio'r Gymraeg yn ei wneud o ddydd i ddydd. I ddechrau'r dydd es i fy narlith rhyddiaeth ddiweddar. Dwi'n gweld cynnwys y model hwn yn hynod o ddiddorol a dwi wir yn mwynhau ei astudio. Yn sicr, un o'n hoff bethau i am astudio'r Gymraeg yw'r amrywiaeth eang o fodiwlau sydd ar gael a phob un ar rhywbeth gwahanol i'w gynnig. Ar ôl fy narlith, es i'n syth i ganolfan bywyd y myfyriwr mwyn gwneud ychydig o waith prifysgol. Mae'r ganolfan yn sicr yn un o'n hoff lefydd i weithio oherwydd ei bod hi'n adeilad mor fodern ac mae'r golygfeydd o'r campws a'r ddinas yn gyffredinol yn hyfryd yno. Wedyn, es i drws nesaf i adeilad undeb y myfyrwyr, le bues i'n gwneud ychydig o waith golygu ar tafod, sef adran Gymraeg papur newydd y Brifysgol Caerdydd. Dyma fy ail flwyddyn fel pennaeth yr adran, ac mae cyflawni'r rôl wedi bod yn brofiad hynod o werthfawr i mi. Ar ôl hynny, es i am baned gyda un o fy ffrindiau yn y dre. Ac i orffen y dydd, es i ymarfer côr aelwyd y wain ddyfal. Mae'r côr yn gyfle gret i fyfyrwyr a phobl ifanc y brifddinas i ddod ynghyd i ganu a chymdeithasu yn y Gymraeg. Dwi'n sicr 'di gwneud llawer o ffrindiau oes drwy ymuno. Diolch am wylio fy fideo.